İyi misin? İyiyim. Nazlı nasıl? Müdahale ettiler. Daha iyi olacak. Sen ne yaptın? Anladı mı Selim? Bilmiyorum ya. Anlasa salmazdı beni herhalde. Belki de anladı. Sana belli etmiyor. Yani o da bir ihtimal. O ne demek şimdi ya? Yani bilmiyorum, anlayacağız demek. Eylem, bu iş iyice canımı sıkmaya başladı. Adam her şeyi anlamış olabilir. Sana tuzak kuruyor olabilir. Konuş üstlerine, anlat durumu. Çık şu herifin yanından ya. Konuştum, devam et diyorlar. Ya ne saçmalıyorlar? Hayatın tehlikede diyorum, anlamıyor musun? Ya senin de hayatın tehlikede. Ben sana askerliği bırak diyor muyum? Ben nasıl bırakayım? Ben niye bırakayım? Ha, kadınım diye diyorsun değil mi? Ben kadınım, kendimi koruyamam. Ama sen erkeksin, bütün mermilerin üstüne kendini atabilirsin. Eylem, saçmalama. Ne alakası var? Ne demek ne alakası var ya? Çok alakası var. Senin gözünde ben böyle kendini koruyamayan, korunmaya muhtaç, böyle kendi kendine bakamayan biriyim değil mi? Eylem, ben öyle bir şey dedim mi? Konumuz bu değil ayrıca. Ne? Ya adam seni her an öldürebilir, endişeliyim ya! İyi de neden? Çünkü seni çok seviyorum! Sana bir şey olacak diye çok korkuyorum. Saçının bir teline zarar gelecek diye aklım çıkıyor. Bunu anlaması bu kadar mı zor? Canım, korkma. Hepsi geçecek. Kızım, Kızım. ben çıkayım. Anne. Erdem. Yapma böyle. Bak. Nazlı görse çok üzülür. Hadi kalk. O benim her şeyim. Benim de. Güler, bana dürüst ol. Ben Nazlı'yı çözdüm mü? Asla. Sen onun için hep çok iyi bir babaydın. Sana hep tapardı. Ateş konusunda, ha? Ateş konusunda bana kızgın mı? Hayır. İçinde bir yerlerde hep biliyordu. Senin doğru olanı yaptığını. Hem o daha çocuk. Bizim hala küçük çocuğumuz. Ben senin için endişelenmiyor muyum sanıyorsun? Her an ölüm haberin gelecek diye korkmuyor muyum zannediyorsun? Robot muyum ben? Tamam. Haklısın. Eminim öyle hissettiğine. Öyle tabii. Bak biz bu yola bile isteye girdik. Ölümse ölüm, benim korkum yok. Yani bu adamları durduracaksak gerekirse ben ölürüm. Sen yine de yaşamaya bak. Merak etme, seviyorum yaşamayı. Bütün bunlar bir gün bitecek. Beraber uzun bir tatile çıkarız. Çıkarız. Ama tatile çıkmadan sen git bir Nazlı'ya bak istersen, bana da haber ver.
Tamam. Ben de gelmek isterdim ama bu aralar pek ortalarda görünmesem daha iyi. Evet. Kendine dikkat et lütfen. Tamam. Başın sıkışırsa ne yapacağını biliyorsun değil mi? Gökyüzüne bakıp 3 kez avcı diyeceğim. Nazlı nasıl? İyi görünmüyordu. Düzelecek ama. Evet ama tedavi süreci kolay olmayacak. Bir şırıngayla bile bağımlı olabilirsin. Nasıl ya? Bir taneyle. Maalesef. Allah'ım. Sen iyi misin? İyiyim. Bugüne kadar çok şey atlattık beraber. Bunu da atlatacağız mecbur. Efendim? Komutanım. Size kötü bir haberim var. Çaylak yaralı. Ne? Durum nasıl? İyi değil komutanım. Ağır yaralı. Burada bir sağlık ocağına getirdik. Helikoptere yetişmeye kalkışsak kaybedebilirdik. Tamam, elinizden geleni yapın. Aşık müdahale etti. Kanamayı durdurdu. Fakat durumu hala çok kritik. Acil oraya getirmemiz lazım. Ama yerinden oynatmak bile çok tehlikeli. Ve dışarıda bazı gruplardan söz ediliyor. Komutanımı arz ediyorum. Kapatma telefonu. Hatta kal. Komutanım. Ne oluyor Oğuz? Çaylak ağır yaralanmış. Ne? Bir sağlık ocağına götürmüşler. Helikoptere gitseydik kaybederdik diyorlar. Bölgede sakat bir bölge. Teröristler varmış. Tamam. Ali Aydar'la konuş. Gerekli tedbirleri alıp orada beklesinler. Ben de yardım için konuşacağım hemen. Komutanım kendinizi sağlam alıp orada beklemenizi söylüyor. Emredersiniz komutanım. Hemen hazırlanıp çıkıyoruz o zaman. Yok. O kadar zamanımız yok. Ben bir komutanlıkla konuşayım. Yakın bir komando tugayından destek talep ederiz. Nasıl emrederseniz. Ailesine haber verecek miyiz? Vermemiz lazım. Emredersiniz. Yardım gönderecekler. Sağlık personeli de. Dayan kocam, az kaldı. Hadi. Geçmiş olsun. Sağ ol dayı. Var mı yapabileceğimiz bir şey? Malum civarda terörist unsurlar varmış. Köylüleri söylerseniz uyanık olsunlar. Sağlık ocağındalar. Asacak mıyız? Hele bir dur. İçeride kaç kişi var acaba? Kalabalık olabilirler. Gidip bakalım. İçeri nasıl gireceksin lan? De hadi. Sen de soyun hadi. Mevzini al. Gördüğünü vur. Tamam. Bizi de birazdan gelip alacaklar. Tamam kurban olduğum. Biz Türk askerine her zaman yardım ederiz. Ben şimdi gidip söyleyeyim. Kim var kim yok haber vereyim. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sen adamı gördün mü? Evet gördüm. Çizebilir misin? Tabii ki de çizerim. O zaman seni bir emniyete götürelim. Şu geçen yakaladığımız torbacıya bir bak. Tamam olur.
Beraber gidelim o zaman. Süper olur. Hadi gel. Hayırdır nereye? Ben başkomiserle beraber emniyete gidiyorum. Yavuz Üsteğmen gelince haber verirsin, tamam mı? Tamam. Görüşürüz avcı. Kolay gelsin. Size de. Ne oluyor komutanım? Kim bu? Komutanım kim bu kadın? Hafız ateş etme. Bu kadın. Fatma'nın katili. Yaklaş. Yaklaş. Tahir. Temiz. Dön arkanı. Diz çök. Çök. Tahir üstünü ara. Temiz komutanım. Kelepçe. Sen haklıydın. Başından beri sen haklıydın. Çok pişmanım. Neyine pişmansın? Kardeşimin haline bak! Delik deşik oldu! Ölecek mi kalacak mı belli değil! Keşanlı, sakin. Ne sakini komutanım? Ne sakini? Bu kadın senin karını öldürdü. Biliyorum. Teslim olacağım. İtiraf edeceğim. Bildiğim her şeyi anlatacağım. Allah hepsinin cezasını versin. Pişmanmış. Keşanlı! Bana bak. Ne olur affet beni. Ne olur affet. Çok pişmanım. Ne olur affet beni. Af dilemen gereken ben değilim. Kimden dilemem gerekiyorsa ondan dileyim. Ne olur affet beni. Allah'tan. Götürün şunu. İyice bağlayın, dikkat edin. İstihbarata teslim edeceğiz. Emredersiniz.
Komutanım. Yapabilecek misiniz? Yapacağım, mecburum. İstersen ben arayabilirim Suyu. Olmaz. Feyzullah benim timimle. Bu benim görevim. Hanım al ne istediysen aldım. Sadece o istediğin tereyağı yoktu. Tamam. Koş şöyle. Efendim? Suat amca, ben Yavuz Üsteğmen. Esma teyze yanındaysa yalnız olduğum bir yere git. Tamam. Yavuz. Evladım yalnızım. Ne oldu söyle. Feyzullah'a bir şey mi oldu yoksa? Sakin ol Suat amca. Ne olur sakin ol. Feyzullah yaralandı. Sınır ötesinde ama getireceğiz. Durumu iyi. Yavuz kurbanın olayım doğruyu söyle. Gitti mi oğlum? Aldılar mı Feyzullah'ı mı bizden yoksa? Suat amca, sana yemin ediyorum oğlun yaşıyor. Ben sadece Esma teyze duymasını istedim. Anlamasın şimdi. Zaten hassas. Kaldıramaz yüreği. Senin güçlü durman lazım. Ne yapayım geleyim mi? Gelsen iyi olur Suat amca. Esma teyzene söyleyeyim mi? Sen nasıl istersen Suat amca. Ben bir gelişme olursa haberdar ederim. Ya sen kimle konuşuyorsun fısır fısır? Hiç ya bizim dayıoğlu. Paraya sıkışmıştı onun için arıyor. Bana bak, senin betin benzin atmış. İyi misin? Yok yok iyiyim. Biraz başım döndü hepsi o. Hayır olsun inşallah. Kim bu adam? Bilmiyorum komiserim. Bilmiyorsun. Bana da biliyormuşsun gibi geliyor. Niye öyle geliyor? Vallahi bilmiyorum. Bak koçum. Bak aslanım. Ben bu mesleğe başladığım uzun zaman oldu. Böyle bir adamın gözünün içine baktığım zaman kim yalan söylüyor, kim doğruyu söylüyor şıp diye anlıyorum. Sonuç? Sen bayağı yalan söylüyorsun. Abla vallahi... Demin komiserim diyordun. Ne oldu, ablaya döndük? Bu ne demek biliyor musun? Bir ikna yönetimi, bir samimiyet. Tanısam niye söyleyeyim? Zaten yakalanmışım. Zaten içeri giriyorum.
Tabii. İçeride şişletirler. Dışarıda da ailene zarar verirler. Korkmakta çok haklısın. Ama bak şöyle yapacağız. Çocuklar bir bakın. Buyurun başkomiserim. Arkadaş serbest, salın. Nasıl komiserim? Serbest, salın. Ne oluyor ya? Koçum şu oluyor. Sen şimdi buradan böyle tıpış tıpış çıkıyorsun. Sokaklarda geziyorsun. Senin babaların da diyor ki... Ya bunu polis yakalamıştı. Bir de salmışlar. Ha, bu muhbir. Ben de böyle ufaktan sağda solda bu bizim adamımıza dedim mi... Evler yansın. Gebertirler beni komiserim. Ulan it! Bu kadar korkuyorsun, niye söylemiyorsun ha? Kim bu adam, kim? Ha şöyle. Azıcık insan ol. Emredersiniz komutanım. Hadi hazırlanın, çıkıyoruz. Helikopter yolda. Bu ne olacak? Aha, kardeşim kendine geliyor. Çaylak. Çaylak. Komutanım şoka giriyor. Ne şoku ya? Tut. Komutanım yardım lazım. Elinden geleni yap. Aşık bir şey yap, aşık. 2 kişi geliyor. Dikkat et Tahir, Keşanlı kapı. Çaylak. Yardım edin. Yardım edin, arkadaşım çok hasta. Yardım edin. Dur şöyle. Yardım edin, arkadaşım çok hasta. Geç şöyle kardeşim. Dikkat edin! Çolağın adamları! Allah kahretsin. Herkes dikkatli ve uyanık olsun. Hayır. Yat yere, yat! Yat! Dikkatli olun. Bana yardım et. Tamamdır. Aşık gözünü seveyim, Çaylak'a dikkat et. Bir ara daha aldı mı kurtaramayız artık. Dikkat et ne olur. Komutanım keskin nişancı var. Çıkarma kafayı, çıkarma. Sıkı tut, sıkı tut. Tutuyorum. Sen yanında kal, tamam mı? Tamam. Geliyorlar. Tahir, kapıyı aç. Aç, sonuna kadar aç. Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler. Keşanlı. El bombası! Yeter lan yeter! İşiniz gücünüz adilik, şerefsizlik! Vermeyeceğiz lan size canımızı! Kardeşimi de vermeyeceğim! Arkadaşımı da vermeyeceğim! Hiçbirinize vermeyeceğim! Helikopter inmek üzere.
Hepsini alıp gelecek. Karabatak da beni aradı şimdi. İstihbarat görevi için sınır ötesine doğru yola çıkmış. Bir torbacıdan isim almışlar. Güzel. Feyzullah'ın ailesiyle görüşebildin mi? Görüştüm, babasıyla görüştüm. Allah yardımcımız olsun. Karabatak'tan gelecek habere göre avcıyı alıp çıkacağım. Uygundur. El bombası! Başka kimse var mı? Keskin nişancı var. Nerede lan bu? Göremiyorum komutanım. Söz verdim kendime. Ağlamayacağım. Ağlasan ne olacak ki? Nasıl rahat ediyorsan öyle yap. Hayır. Ağlayıp da o adamları mutlu etmeyeceğim. Sırf bunun için yapıyorlar biliyor musun? Canımızı acıtmak için yapıyorlar. Ama ağlamayacağım. İyi misin? İyiyim tabii. Hiç ağlamadım. Ağlamayacağım da. Ben dayanamadım. Neredesin lan? Neredesin? Bir şey görebiliyor musun? Henüz değil. Bak bak görüyor musun? Evet orada. Tamam. Ben kapıdan çıkar gibi yapayım. Beni hedef alır. Siz de şuradan indirirsiniz. Olmaz. Tehlikeli. Hayatını tehlikeye atamam. Nasıl yapacağız peki? Üçümüz birlikte çıkacağız. Ya o birimizi vuracak ya biz onu. Bu tam benlik, sevdim bunu. Çaylak güvende değil mi? Güvende. Görüş imkansız. Tamam. Beyler. Saat 11 yönünde çalılıkların arkasında. 3 deyince çıkıp adamı indiriyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Emredersiniz komutanım. Pozisyon al. Üç. Var mı başka kimse? Hayır komutanım. Bu sonuncuydu. Aslanlarım benim. Aslanlarım helal olsun. Helal olsun. Nedir durum? İlk müdahalemize olumlu sonuç verdi. Ama maalesef vücuduna zerk edilen uyuşturucu miktarı oldukça fazla. Şimdilik ölümden döndü. Sonrası için
Biraz beklememiz lazım. Tamam bekleriz. Yapacak bir şey yok. Görebilir miyiz? Tabii buyurun. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk komutanım. Hoş geldin. Var mı bir gelişme? Daha iyi. Siz bir şey bulabildiniz mi? Kan örneklerini laboratuvara sevk ettik. Nasıl bir uyuşturucu anlamaya çalışıyoruz. Torbacı da bir isim verdi. Haberimiz var. Komutanım. Karabat'a haber vermemi ister misiniz? Ara. İyi misin? Geçtin değil mi sınır ötesine? Geçtim. Adamı buldum bile. Tamam. Biz gelmeden sakın bir delilik yapma. Söz veremem. Saçma sapan konuşma Ateş. Yavuz komutanım senden haber bekliyor. Biz de çıkacağız ona göre. Bana bak. Sakın bir delilik yapıp Nazlı yüzme. Nazlı yüzeceğime bileklerimi keserim daha iyi. Nazlı nasıl oldu? Yeni bir şey var mı? Kendine geldi daha iyi. Beni sordu mu? Sormuştur muhakkak. Bizi bekle tamam mı? Tamam. El bombası! Başka kimse var mı? Keskin nişancı var. Nerede lan bu? Göremiyorum komutanım. Söz verdim kendime. Ağlamayacağım. Ağlasan ne olacak ki? Nasıl rahat ediyorsan öyle yap. Hayır. Ağlayıp da o adamları mutlu etmeyeceğim. Sırf bunun için yapıyorlar biliyor musun? Canımızı acıtmak için yapıyorlar. Ama ağlamayacağım. İyi misin? İyiyim tabii. Hiç ağlamadım. Ağlamayacağım da. Ben dayanamadım. Neredesin lan? Neredesin? Bir şey görebiliyor musun? Henüz değil. Bak bak görüyor musun? Evet orada. Tamam. Ben kapıdan çıkar gibi yapayım. Beni hedef alır. Siz de şuradan indirirsiniz. Olmaz. Tehlikeli. Hayatını tehlikeye atamam. Nasıl yapacağız peki? Üçümüz birlikte çıkacağız. Ya o birimizi vuracak ya biz onu. Bu tam benlik, sevdim bunu. Çaylak güvende değil mi? Güvende. Görüş imkansız. Tamam. Beyler. Saat 11 yönünde çalılıkların arkasında. 3 deyince çıkıp adamı indiriyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Emredersiniz komutanım. Pozisyon al. Üç. Var mı başka kimse? Hayır komutanım. Bu sonuncuydu. Aslanlarım benim. Aslanlarım helal olsun. Helal olsun.
Nedir durum? İlk müdahalemize olumlu sonuç verdi. Ama maalesef vücuduna zerk edilen uyuşturucu miktarı oldukça fazla. Şimdilik ölümden döndü. Sonrası için biraz beklememiz lazım. Tamam, bekleriz. Yapacak bir şey yok. Görebilir miyiz? Tabii buyurun. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk komutanım. Hoş geldin. Var mı bir gelişme? Daha iyi. Siz bir şey bulabildiniz mi? Kan örneklerini laboratuvara sevk ettik. Nasıl bir uyuşturucu anlamaya çalışıyoruz. Torbacı da bir isim verdi. Haberimiz var. Komutanım. Karabat'a haber vermemi ister misiniz? Ara. İyi misin? Geçtin değil mi sınır ötesine? Geçtim. Adamı buldum bile. Tamam. Biz gelmeden sakın bir delilik yapma. Söz veremem. Saçma sapan konuşma Ateş. Yavuz komutanım senden haber bekliyor. Biz de çıkacağız ona göre. Bana bak. Sakın bir delilik yapıp Nazlı yüzme. Nazlı yüzeceğime bileklerimi keserim daha iyi. Nazlı nasıl oldu? Yeni bir şey var mı? Kendine geldi daha iyi. Beni sordu mu? Sormuştur muhakkak. Bizi bekle tamam mı? Tamam. Babam. Kızım. İyisin, korkma. Canı yanıyor mu? Çok uykum var. Uyursun kızım. Uyursun. Baba, Ateş burada mı? Göreve gitti. O olmasaydı ölmüştüm değil mi baba? Allah korusun. Sen şimdi bunları düşünme. Dinlenmene bak. Başkasını mı bekliyordun yoksa? Hayır ama seni de beklemiyordum. Telefonda kendimi çok ikna edici bulmadım. Ben de geleyim istedim. Gerek yoktu. Isrardan pek hoşlanmıyorum. Biliyorum, biliyorum. Ama ısrar etmeden de duramıyorum. Pardon. Tuvaleti kullanabilir miyim? Tabii. Alo. Ya işim var demedim mi sana? Tamam bu kadar acilse bu akşam gerçekleştirin. Kızdırmayalım ağababayı. Evet. Aynı protokol. Tamam hadi daha işim var konuşamıyorum şimdi. Hadi. Kusura bakma. İş. Ben olmadan hiçbir mesele çözülmüyor. Bu ara bir ihale almaya çalışıyoruz da burada. Ne ihalesi? Alışveriş merkezi. Karabayır gelişiyor. Biz de yatırımları buraya yönlendirdik. Ne güzel. Ne yapıyoruz akşam? Hiçbir şey. Üzgünüm gelemem. Üzersin beni. Gelmek isterdim ama benim de işlerimle ilgilenmem lazım biraz. Tamam. Ama yarın bırakmam. Bak kapına geldim. Yarın olsun bakarız. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak. Sen de.
verdim. Sen parayı yola çıkar. Emin misiniz? Çok büyük bir miktar. Eminim. Bir şey anlamadığımı sansınlar yeter. Para sorun değil. Siz bilirsiniz. Hadi gidelim. Her şey normal gibi. Selim bir tuzak hazırlamamış. Olabilir. Ama başka çaremiz de yok. O parayı almalıyız. Adamlar yerini aldı mı? Hı hı. Her şey hazır. Şu Derman denen adam ortaya çıkarsa sizi tanımaz mı? Tanır. Ve her şey mahvolur. Bu yüzden Çolak'tan bir an önce bilgi almalıyız. Eylem. Selim'den para nakliyle ilgili bir bilgi almış. Bugün bir para transferi olabilirmiş. Bakalım Selim Bey doğru mu söylüyor yoksa yem mi atıyor? Ya bir tuzak kurduysa? Olabilir. Ama başka çaremiz yok. Eylemin açığa çıkıp çıkmadığını ancak böyle öğrenebiliriz. Hem bir taşla iki kuş vuracağız. Bu parayı alırsak Çolak'ı da konuşturabiliriz.